Digital Fab ri leludzela mabindu u bindudza. Ri rengisa landline telephone vha badela 399 randa nga ṅwedzi, vha founa ṅwedzi woṱhe network iṅwe na iṅwe u mona na Afrika Tshipembe. Arali vha na iṅwe nomboro ya landline ya kale, ra i photha vha shumisa yone kha founu dzashu. Ri rengisa POS kana dzithili, ra rengisa na speed point, ra rengisa na mitshini ya muḓagasi na airtime. Ri dzhenisa na mabindu kha Google Maps. U wana vhuṱanzi nga vhuḓalo kha vha ri whatsappele kha 081 309 5689 kana vha founele huli kha 081 83 11107 kana ofisini nga tshifhinga tsha mushumo 015 023 0791.